Fe yw Iwash, a hwn yw fy stori. Rwy'n byw yn rhywle gweldig yn Cymru, ac os rhaid i fi cael cefnogaeth am iechyd meddynol, bydd rhaid i fi aros 2 blynedd i cael therapi. Os oeddwn byw yn dinas, byddai'n cael therapi within mis. A rhywbeth arall, os fi moyn gweld dentydd, bydd rhaid i fi mynd i'r dinas, achos bod ddim NHS slot yn 5 milltir o ble fi'n fyw. Sa'n credu bod pobl yn deall sut mae fel yn byw yn gweldig. Mae rhaid i fi mynd ar 2 bws dros 2.5 awr i mynd i'r prifysgol. Rwy'n credu bod nhw wedi anghofio am pobl sy'n byw mas fyna. Yr unig peth fi'n gofal am yw cael chwarae gwathad. Ti'n gwybod, fi'n credu bod y Cymru Ffair yn Cymru gwell. Pryd i wneud penderfyniadau, mawr neu bach, os gwelwch yn dda, cofio amdano pobl fel fi.